Несколько лет назад мы выпустили книгу «Тел qoralar artında» с прозой Идрис ağa. Вот. И в этом году вот собрали стихи, еще не опубликованные стихи, их более ста. İdris ağa kerçekten de bu kitapnı devam etmekni bir vasiyet etken kibi oldı, çünki birinci kitabından men iştirak etken edim, maqaleler yazğan edim, birinci, ekinci, üçünci kitaplarına, onıñ içün üçünci kitapnı azırlağanda tap öyle aytqan edi, lâkin dörtünci kitapnı qısmet oldı maña yapmağa. Elbette ki, İdris ağa cedvel qaldırdı, kimler kirmek kerek kitapqa ve asılında kirmesi pek zarur olğan adamlar, kirmesi kerek olğan adamlar dep cedvellerni böyle bir klassifikatsiya da yapqan. Lâkin yazıqlar olsun, elbette ki, o cedvellerni toldurmaqnıñ çaresi olmadı. Bir çoq insanlar aqqında malümat yoq. Birinci qısımda, demek, milliy arekette iştirak etken insanlar, apiste oturğan insanlar, Moskvağa barğan insanlar, milliy areketke pek aktiv qoşulğan qart qadınlar, olarnı bile qoştım. Ve ekinci qısmı, adalet küreşinde iştirak etken vesiqalar oldı. Anda informatsiyalar, muracaatlar, çeşit türlü kvitantsiyalar, ne, gostinitsada yatqanları ya da bir mektüp yollağanları aqqında, muracaatlar yollağanı aqqında böyle bir neler, kvitantsiyalar bile kirdi. Çünki bu milliy areketniñ tarihı.